Kini ko dunsanak sadang banyak pikiran. Jikok dunsanak sadang butuh hiburan, daripado dunsanak duduak mamanuang surang, susah hati marilah kito hilangkan. Ajar. Apo layang, Pak? Melati. Melati dari ma, Pak? Dari Kebun Duduak. Kebun Duduak. Kini ko hadiah ko, Pak? Oh, ado informasi lai. Tadanga kambiang dak? Wah. Iya. Tagak tali nan katigo, tolong bana bakumpua layang-layang, panitianyo ka maninai dalam etongan ka-10. Tolong kumpua layang-layang. Etongan dimulai. Lapan, sambilan, 10, panitia maninai. Nomor 1, palang A. Nomor 2, Batman. Nomor 3, CKR. Nomor 4, Jangkar. Nomor 5, Bendera Biru. Nomor 6, Catur.